Uni gimin anga changsade ku·chia, na·de bini dike asonganiko chanongode, nimina janapa. Ui changgit mechinga ia apsanba, ine biaba changsade agana. Io anga dal·ede ra·jajokde ne. Angade maikin sing·a, na·de sal bini dikno on·akoba chanchapengakode, nimina. Iko bia, ui ia chingan apsanba, nimina nimin, aba sok dongaijok ne. Acha, jeba ong·china ne. Da·alo jekon pagiparangoni natjok aro, maiba, talatjok aro ma·giparangoni aganjok, jekon jageniko on·enga, uko ra·chengna, aro unaba deadline-ko na·simang on·na sikenga, ia anti gimikko on·gen ne. Aro ia namjaode, darang department-naba ia antini gisepko napjaode, napkujaode, uade on·jana dakenga, donggijako ararako on·na dakenga ne. Unode an·ching ja·kuko gana man·gen. Mai dakgipa ja·kuko gagen. Aro meeting ka·taijaojok ne. Meeting ka·taijaojok. Chingani 2 minute jekoba, na·songna announce ka·taigenok ne. Adekon kangkani kai na·simangna aganenga. Oe. Maina meeting ka·oba adakle neng·nika. Anema ikon aganenga, je nagari mikkango, jekoba dakbo, chu·sol ong·na nanggen ne. Chu·sol ong·na nanggen. Saksaba jatchanggija bakna nanggen. Darangkoba meeting ka·na man·jawa. Patta number somoy ma abak repeat ka·e namnikenga. Je lemai aigen. Suspend saba chaigen ni gimikan jaksoa, jing gimikan sosuina. Nibo ua somoini kingking dalo, ua somoini dalona kingking chingni case bon·kuja. Iako darang basini jajok, chinga jarikit court attend ka·enga. Sani a·sel, chingni namgijani a·selma, uani dakna berok ne, mikkangchide. Uani dakpanabe, ku·monganian bil ine agana. Aro gimikan ma·sia, ku·mongjaode bachi bilakanggen. Siangona, office-ona ibaimona, adita dilgiparang amko gronga, indakemina, bisong angna agana, ia jagnini salary-ko on·man·chaengama, ma tangka jonggijako on·amea inemina sing·achim. Ian anga bisongna aganata, je ong·oba, anga risk ra·emina, ia jagnininkode, anga na·simangna salary-ko on·atenga, inemina anga bisongna agana. Inemina na·simang jajengnabe, je ong·oba anga an·tangni ku·rachakgipako jagnininkode na·simangna salary-ko on·atenga. Inemina ia salary-ko haida knalangni salangoni na·songna cheque-rangko disburse ka·atgen. Inemina na·song ka·dongaibo, aro jekon anga jagnina ku·rachakachim, ua jagninkode anga na·simangna on·atenga ne. Inemina ua saan na·simangba ma·sichakbo, knachakgrikbo. Maina District Council-ko namatnade, an·ching apsan ku·monge kamko ka·na nangenga. Inemina na·simangba, chingni giminba ma·sichakemina kam ka·pabo, na·song mol·molna sikenga. Maina da·alo chingaba, backlog, jak 32-niko da·alo chinga na·simangna salary on·a, jak 30-nikode on·aha. Uni gimin chingaba na·simangni backlog-koming aro chingni asonganikode apsan dake chingaba on·mona man·jawa. Uni giminsa na·simangba chingni neng·nikanirangko ma·sichakbo aro na·simangba cooperate ka·pabo. Maina chingaba chingni asongani aro gitcham backlog-kode da·o chinga apsan on·gimnade man·jawa. Uni gimin iarangkode na·simangba ma·sichake kamko ka·na nanggen, ma·sichake kamko ka·rikanichisa an·chingde ia District Council-kode namdabatna man·gen. Uni gimin na·simang sakantiko mol·molatpana sikenga, ma·sichake hai kam ka·grikna, mikkangchi District Council-ni namgnina an·ching ja·ku ka·na, aro chinga mairangko kam ka·engachim uarang gimikkon chinga na·simangni dilgiparang baksa golpo ka·enga, okamenga. Aro chinga aganenga, hai na·simangba ching baksa ibo, chinga maia kamko ka·engachim, na·simangba ma·sirikbo chingni kam ka·ako. Ian dakgiparangko kam ka·anio chinga dongrikgija kam ka·enga, na·simangni manderangko chinga rimangenga. Uni gimin iarangko ma·sichakgrike an·chingde kamko ka·na nanggen. Ong·jaode an·ching ma·sichakgrikgija kamko ka·ode, haida ja·manode an·ching dingtang dingtang neng·nikanirangko chagongnaba donga. Uni gimin dakgiparangko chagojana gita an·ching man·a dipete, mikkangchi ku·mong dagrime kamko ka·angna, ine angni na·simang sakantikon mol·molatpana sika. Bilakon mitela. Ia na·songna jabongani tangkako on·na gitade da·o an·ching council-ona tangka paisarangkan sokbakuja. Uni giminsa da·sioba aganatachim tangka paisani sokbaani ja·mano nigen. Maina da·o dipete ia tangka paisarang sokbakujani gimin angaba ia jabongani dormahako on·gen inede anga da·alo na·simangna ku·rachakna man·jawa. Indiba uan tangka paisarang basao sokbagen ba tangka paisarang da·o an·chingna sokbaani ja·mano ninanggipakosa anga da·sio aganata. Indiba Jagnikode anga na·simangna da·sion aganman·jok, jagninikode ring·a, indiba jabonganikode, haida da·ona kingking tangka poisa sokbakgijani gimin agana man·jaenga. Da·sio anga na·simangnaba aganatjok, da·oba iakon aganatenga. Indita janiko ba jabonganiko anga na·simangna release ka·ake, nede anga da·alo na·simangna ku·chakna man·jawa. Mane da·alo anga na·simangna ku·rachakanggen, knalo anga na·simangna on·na man·ja ong·ode, anga na·simangko naden cha·boa gita ong·gen, na·simangko tola gita ong·gen. Uni gimin da·alo iakode anga na·simangna ku·rachake ra·angna man·jaenga, indiba jekon anga aganachim, uakode anga je ong·oba na·simangna dakatgen. CEM jekon aganachim, sakantian knarika anga bebe ra·a. Uni gimin chinga on·titi ja·mano chanchipilaino, mo, ku·monganiko dakna. CEM clear ong·e aganangaha, tangka paisade gongsaba sokkuja, watatgipade. Indakenba bia jeonikoba an·tang risk ra·prete an·chingna, an·chingni bi·ani gimin, mol·ani gimin jagniko on·chengengaha. Uni gimin hai an·ching iako ra·chakchengnama. Ra·chakgenba ia jagniniko ra·chake tangka sokbataia ong·ode an·ching move ka·taina man·gen. Uni gimin anga pilakkon nikatenga, anga an·tangba jako tangka gongsaba dongja. Aro saniba nokode merongba dongja. Uni gimin ia jagniniko ra·chengemina, at least an·ching chachengna, merong mechuna, ba maiba majana ba bi·sarangna school fees-na sanaba sanabarangde ong·chenggen. Uni gimin hai ia jagniko ra·chengsrangnama. Darangnaba jagnini tangka ong·jawane, darangnaba jagnini tangka chu·ongjawa. Sana chu·onggen, darangnaba chu·ongjawa. Uni gimin chu·ongjagenoba, hai an·ching iako ra·chengnama. Angade an·tangde ra·chengako nangnikengachim. Maiko agangen? Basakode an·chingnara tangka chu·onga, basakode an·chingnara tangka chu·onge on·a. Changsaba an·chingna tangka chu·onge on·jaba. Uni gimin ia jagniko ra·chenge, da·o tangka 20 crore sokbaenga ingipa jensalo sokaha ine kobor man·ode, an·chingara ua tangkana jako de·taina man·genba. Iakosan anga mol·molna sika, maiko.